Awˉ lawˉ peuˇ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve mehˍ. Bon uiˍ hkawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ piˇ teˇ g'aˇ le le. Awˉ lawˉ peuˇ bon uiˍ hkawˇ yaw leh laꞈ sheh awˉ lawˉ caˉ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve, g'a maˍ daꞈ ve teˇ yanˇ g'aꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chaw yaˇ g'aꞈ bon hkawˇ g'a maˍ piˇ chehˇ ve g'aꞈ na yuˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ g'aꞈ bon uiˍ ve yoˬ. Bon chiˇ mvuh ve yoˬ le teˇ geh. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo teˇ geh g'a chehˇ tuˬ, awˉ lawˉ peuˇ bon uiˍ hkawˇ yaw leh tawˇ yaw laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ haˉ le le, teˇ haˉ k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ haˉ k'o nyiˇ ceuˬ yaw laˇ maˍ laˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw laˇ ve ceh tiˉ yaw puiˉ k'oˆ puiˉ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ geuˇ yaw geuˇ ve teˇ g'aˇ le le taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ yaw laˇ ve maˇ heˆ k'o, teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ puiˉ maˇ shiˍ yaˇ paˍ htawˇ g'aꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ maˍ laˇ yaw laˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, to nuˇ to shaˆ hk'e le a shaꞈ teꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve lawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve mehˍ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve, to nuˇ to shaˆ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'e le hk'e awˬ hk'aw chehˇ a ve lawˬ ce. K'awꞈ hk'e te leh chi hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi to nuˇ to shaˆ tehꞈ a nyi ce. To nuˇ to shaˆ chi awˬ hk'e, shu ve awˬ pon awˬ pon ciˉ g'aꞈ maˇ te-o ve, teˇ nyi le le, yawˇ awˬ pon chehˇ deh teˇ nyi le le, hk'aˬ htaˇ g'aꞈ caˇ ve dawˬ ve yawˇ oˇ peˬ hk'aw lo ceh tiˉ ca keu ve. Yaꞈ nyi chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve g'aꞈ chi hk'e ve maˇ jaˇ k'oˆ laˇ ve k'o maˬ. Nawˬ caˇ maˇ peu dawˬ maˇ peu te chehˇ ve, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ nawˬ teˇ hkuˆ teˇ hkehˇ caꞈ piˇ taw piˇ chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ nyi to nuˇ to shaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ heˆ ce. Hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi, zuhꞈ leh mui a leh g'aꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi ce, kanˉ te ce. Yaꞈ nyi nawˬ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'aw hk'e te chehˇ ve ne naˍ, shu awˬ pon te chehˇ ve ne naˍ, nawˬ awˬ pon te chehˇ ve ne naˍ, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te-o tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'aꞈ k'oˆ taˍ ve, yaw taˍ, cawˬ taˍ ve ceˇ vaˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'e, chaw yaˇ maˇ jaˇ-oˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ hpehꞈ sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw hk'e te leh maˇ hpehꞈ ve le. Nawˬ ve awˬ pon ceh ngaˬ ve awˬ pon ceh te ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ ce mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'aꞈ naˆ g'aꞈ nyi leh g'aꞈ te htaˇ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nawˬ hui g'a ve ce k'o maˬ. Nawˬ hui maˇ cuˇ caˇ maˇ te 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 leh awˬ hk'e, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'e, hk'aw hk'e te leh nawˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ le. Nawˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi chi g'aꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, to nuˇ to shaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ shuˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi chi hk'e ceh tiˉ te chehˇ k'o lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw maˇ heˆ k'o maˇ g'a chehˇ mehˍ. G'uiˬsha chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui g'a hk'aˇ suh g'aꞈ naˆ leh kanˉ te htaˇ lehˬ, awˬ hk'e coˇ kaˬ lo g'a chehˇ a ve, coˇ uˉ kaˆ lo g'a chehˇ tuˬ ve yaꞈ nyi nawˬ nyi heˆ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ g'a nawˬ ve ngaˬ ve fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ chehˇ ve, hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ chehˇ yaw chehˇ ve, nawˬ ve awˬ pon ceh tiˉ te chehˇ ve, hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ hawꞈ daꞈ cawˇ daꞈ leh awˬ hk'e nawˬ ve ngaˬ ve yaꞈ nyi fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ ce k'oˆ ma. Haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ maˍ piˇ leh ga piˇ leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ce ve nawˬ hui chi hk'e maˇ te k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi nawˬ hui maˇ g'a taˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw hk'e k'oˆ laˇ maˍ laˇ htawˇ, chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi peˬ pa htaˇ gaˬ-oˬ ve, nawˬ cawˬ ngaˬ cawˬ leh htiˆ keu-a leh faˉ-a ve awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ ve, teh-a ve awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ. Teˇ suhˍ teˇ shaiˍ tiˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui g'a hk'aˇ suh g'aꞈ naˆ leh kanˉ te ve hpehꞈ piˇ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te maˇ g'a k'o lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ-e G'uiˬsha ve chaw maˇ heˆ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na maˍ laˇ leh nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ g'a ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve awˬ taw chi ve maˍ piˇ k'oˆ k'o, chi ve maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te leh chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh nawˬ hui g'aꞈ te g'a tuˬ le. Chi ve maˇ g'aꞈ te g'a ve lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh maˇ g'a chehˇ-oˬ. Nawˬ nyi heˆ kanˉ te chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a caˉ ve ceh hpehꞈ chehˇ ve, chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ cawˬ shiˍ htaˇ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Tehꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ yaw laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ nyi awˬ chawˇ teˇ geh te chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ hk'a mvuhˇ hk'a na g'a k'oˆ chehˇ ve, maˍ yaꞈ chehˇ ve ceˇ, yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve g'a chaw maˇ jaˇ ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ ha hpu dawˇ pawˍ leh awˬ hk'e, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ piˇ taˍ ve, yaꞈ nyi awˬ ha hpu aꞈ maˇ haꞈ yuˬ yehˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve chaw lehˬ, chi teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e k'oˆ daꞈ hk'aiˉ daꞈ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Chi hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ maˇ heˆ. Gu peˍ gu pa leh nawˬ ngaˬ yaꞈ nyi teˇ moˍ teˇ suhˍ teˇ shaiˍ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi laiˉ moˍ laiˉ hkawˇ yaw chehˇ ve chi teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a loꞈ-e tuˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e ceh te chehˇ ve lehˬ, maˇ g'a loꞈ-e G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ maˇ g'a chehˇ tehꞈ, yaˇ paˍ htaꞈ maˍ laˇ yaw laˇ chehˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ nyi a shaꞈ teꞈ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ chehˇ ve cawˬ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ maˇ ca g'aꞈ hawˍ taˍ le. Maˇ ca te g'a taˍ. Chi hk'e ceh tiˉ te chehˇ k'o lehˬ, nawˬ hui ve co ha lehˬ suh kuiˬ lo k'ai chehˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, paw sha paˍ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ ve haˍ jaˇ ve, Kaˍlaˍoˆ g'oꞈ naꞈ hk'awˇ hk'aw lo loꞈ-e ve aꞈ kehˉ g'aꞈ haˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yuˬ leh awˬ tuˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ pehˬ piˇ htaˇ gaˬ ve, paw sha jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, hpaˍ teh lonˉ hk'oˆ zaꞈ g'aꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a-o ve ceˇ. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ lehˬ, vaˇ hpiˇ yehˬ hk'oˆ zaꞈ g'aꞈ zuhꞈ muiˉ k'a daꞈ jaˇ. Chi hk'e ceh ceh peu daꞈ ve k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw laˇ ve le. Yaꞈ nyi awˬ co-e chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ paˇ neˇ lo gaˬ ve pa taw leh chaw yaˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e maˍ laˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ moˍ teˇ suhˍ teˇ shaiˍ tiˉ hpehꞈ cawˇ ve mehˍ. Nawˬ te ve maˇ heˆ, ngaˬ te ve maˇ heˆ, hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi. Hk'aˬ lo G'uiˬsha geh lo la ve naˍ, awˬ ha hpu geh la ve naˍ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu teˇ ve g'aˇ teˇ ve mehˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ teˇ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Neˇ haiˬ geh lo Saˍtanˍ geh lo laˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'oˆ mehˍ. Hk'a dehꞈ na g'a piˇ. Hk'a dehꞈ shiˍ tcuh piˇ teˇ g'aˇ le le chaˇ nyi tehˆ nyi. Yaꞈ nyi awˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu geh laˬ ve naˬ taweh k'oˆ chehˇ yaw chehˇ tawˍ chehˇ tsuhˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Maˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ a nyi le teˇ g'aˇ le le. Hk'aˬ hk'e lo laˬ ve maˇ laˬ ve shiˍ ve yoˬ le. Awˬ shiˍ aꞈ nyi, awˬ shiˍ aꞈ nyi k'oˆ ve, awˬ shiˍ aꞈ nyi k'o awˬ cehˬ aꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi yaˇ paˍ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chi ve aꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Teꞈ chiˉ g'aꞈ maˇ caˇ gaˇ-oˬ. Maˇ daꞈ g'aꞈ nawˬ maˇ yaw gaˇ-oˬ. Chi hk'e te peˍ pa g'a ve chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, Saˍtanˍ geh laˬ ve leh laˇ, hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu geh laˬ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Shaˍ tiꞈ te-oˬ, shaˍ tiꞈ te-oˬ, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve mehˍ. Chaw yaˇ hk'aˬ hk'e maˇ g'aꞈ maˇ-oˬ. Bon chiˇ mvuh ve hk'aˬ hk'e maˇ g'aꞈ maˇ-oˬ. Hk'aˬ hk'e ceh te g'aꞈ te-oˬ. Nawˬ ve teˇ g'aˇ lehˬ luˬ ve k'o lehˬ hk'a peu-eˬ luˬ peuˬ laˇ ve mehˍ. Chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Bon maˍ ve awˬ hinˉ awˬ meunˍ g'aˇ suh chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ co-e k'awꞈ gu peˍ k'awꞈ gu pa cawˇ ve, k'awꞈ gu te cawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ tawˇ paˍ haˉ te maˍ yaw maˍ laˇ ve, nawˬ hui hk'aˬ hk'e naˉ te a g'aꞈ ngaˇ teˇ dehꞈ ve awˬ hk'aw teˇ hkeh kuiˇ k'o hk'a peu-eˬ luˬ peuˬ ve oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi bon te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ ca g'aꞈ nyi a nyi le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw bon te chehˇ ve laˇ. Shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Leh cawˇ leh ve awˬ hk'aˇ suh k'ai-o chiˇ mvuh. Yaꞈ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˍ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ g'aˇ k'a ve, nyiˇ g'aˇ k'a ve, shehˆ g'aˇ k'a ve maˇ cawˬ mehˍ. Maˇ cawˬ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ hpoˆ chiˇ mvuh ve mehˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh yaꞈ nyi hk'e te chehˇ ve, mvuhˇ naw ma ve awˬ liˇ nawˬ nyi awˬ hk'aw cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ k'oˆ chehˇ-oˬ ve, nawˬ nyi a loˍ htaꞈ taˇ te-oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Chi teˇ pawˆ bon te ve chaw maˇ jaˇ k'oˆ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ chaw yaˇ ceh awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la chehˇ ve, G'uiˬsha mui g'aˇ nyi mawˬ kuiˬ k'o, maˇ cawˇ maˇ hoꞈ, teˇ kaꞈ cawˇ g'aꞈ teˇ kaꞈ yaꞈ. Yaꞈ nyi chi teˇ hpaˍ lehˬ, Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ cuˇ leh a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve pa taw, chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Maˇ heˆ hiˆ ve aꞈ k'o, maˇ heˆ hiˆ ve aꞈ k'o, yoˬ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ maˍ chehˇ ve, yoˬ chehˇ ve maˇ heˆ hiˆ ve aꞈ k'o, yaꞈ nyi Awˬ ha hpu daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu tawˇ yaw laˇ ve k'o, maˇ heˆ hiˆ ve k'oˆ chehˇ maˍ chehˇ maˍ yaꞈ ve k'oˆ chehˇ ve, chi teˇ hpaˍ lehˬ, suh kuiˬ lo k'ai chehˇ-oˬ ve g'aꞈ ha lehˬ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, nawˬ nyi Laˇ huˍ teˇ yehˬ G'uiˬsha ha k'aˉ ve pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw laˇ ve nawˬ hui htaꞈ yaw laˇ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'a tawˍ hk'a tawˍ lehˆ yoˬ. Nawˬ hui ve venˇbaˆ nawˬ hui ve hk'aˬ hk'e te g'aꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'e tawˍ shehˇ shiˍ g'aw g'a ve mawˬ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ g'a shiˍ chehˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ co ha suh ve teˇ hpaˍ haꞈ k'aˉ jaˇ, suh ha suh maˇ jaˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ a loˍ htaꞈ te ve le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu a loˍ htaꞈ te ve maˇ heˆ. Haꞈ yuˬ leh Awˬ ha hpu daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aˇ suh teh leh te ve maˇ cawˬ, maˇ cawˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve dawˇ nyi tuˬ ve a yeˆ uiˍ jaˇ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ peꞈ pa taˍ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. K'oˆ ve, yaw ve, caˇ ve, dawˬ ve, te ve, dawˇ ve hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ taˇ yehˬ-oˬ. Hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ mvuhˇ naw awˬ liˇ nawˬ nyi awˬ hk'aw cawˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi bon yehˬ g'aꞈ ca nyi-a k'o, laiˉ hk'aˆ g'a mawˬ ve yoˬ le. Bon yehˬ g'aꞈ maˇ haw maˇ cawˇ daꞈ leh, a shu yawˇ ve awˬ moˍ te hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve, chi ve lehˬ, hk'aw hk'e te leh miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ maˇ hpui maˇ hpehˇ g'a k'o, hk'aw hk'e te leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ca hpehˇ g'a-oˬ. Chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ piˇ-oˆ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ piˇ-oˆ. Bon yehˬ teˇ hk'aˆ tiˉ ve nyiˇ maˬ g'aꞈ teˇ maˬ hoˆ tiꞈ taˍ leh, teˇ maˬ hk'aw ceh tiˉ hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh teˇ geh te ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve bon yehˬ taˇ cawˬ piˇ. A shu yawˇ ve k'aw jaw lo piˇ htawˆ taˇ veh daꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ ha hpu geh laˬ ve shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ tcuh ve chi teˇ hpaˍ g'aꞈ awˬ ha hpu htaꞈ tawˍ ce yaꞈ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ. Saˍ laꞈ maˇ heˆ k'o bon maˍ g'aꞈ maˇ g'a maˍ ve, saˍ laꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve aˉ yaˇ maˇ cawˬ k'o, iˉ kaˆ g'aꞈ maˇ g'a tuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e maˇ k'oˆ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ ceˇ. Uiˍ ve i ve maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a shiˍ ve chaw hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ tuˬ piˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaˇ ehˉ chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve k'o lehˬ, hk'a peu-eˬ baˆtiˆsaˬ piˇ hpehꞈ ve. Nawˬ yuˬ tuˬ piˇ, ngaˬ yuˬ tuˬ piˇ g'aꞈ, aˉ yaˇ cawˬ tuˬ maˇ loˍ. Aˉ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo aˉ yaˇ maˇ cawˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ceh nawˬ hui aˉ yaˇ piˇ leh chi hk'e te chehˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh maˍ laˇ ve mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ ceh aˉ yaˇ cawˬ-a ve taˇ hpehꞈ piˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'a dehꞈ cawˬ ve hpehꞈ piˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw maˍ laˇ ve, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ g'a loꞈ-e tuˬ ve chaw maˇ cawˬ k'oˆ ma awˬ viˉ Yaꞈ nyi awˬ co-e, awˬ ha hpu awˬ co-e mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ hk'a shiˍ, hk'a dehꞈ nawˇ taˍ gu taˍ-oˬ. Awˬ ha hpu awˬ co-e, awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ leh kanˉ te ve hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ hk'e maˍ laˇ k'o, chi hk'e maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ g'a na ve G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon awˬ shiˍ co co cawˬ piˇ-oˆ. A menˍ.